Pagawas na yanahin pira nga pahinumdom ang Land Transportation and Franchising Regulatory Board LTFRB ang mga school service operators nga nabiyaya utro yana nga may na klase. Sumalahan LTFRB importante nga siguraduhon nga talwas aton mga school service para han mga estudyante. Gimpapasiguro naman han mao nga ahensya ang mga operator nga kompleto ang ira mga prangkisa ngan insurance, may seatbelts ngan child-proof locks, may tinatawag nga adult assistant labor nga driver nga nagsusunod-sunod da sakto nga loading nga unloading. Dapat daw gihapon nga may ada klaro nga school service markings ang sarakyan, kompleto ha fire extinguisher, first aid kit nga stop and go signage nga may ada CCTV dashcam nga GPS. Kasumpay ni gayem pahinumdom paghihapon ang mga kag-anak nga siguraduhon nga nagsusunod adton mga aludayday ang ginarkila nga school service adton ira mga anak para talwas nga biyahe hapag eskwela. Ginbaton ang House of Representatives ang pagsusun ni Senador IMEE Marcos kasumpayan daw kakulangan ng pundo para han rehabilitasyon han San Juanico Bridge. Kausa nga press conference mahugot na ginpanhimuwa ni House Spokesperson Attorney Princess Abante ang pahayag ni Senador Marcos nga baga-baga daw pintura ngan guti ay nga rehabilitasyon la an akus punduhan an kantidad nga ginalotaga han tulay tikang han 2018 nga dahan 2025. So malaiya basar ha record sa Department of Public Works and Highways tikang padidahan 2018. Puro padayo daw ang naging pundo nga ginalotaga para han maintenance ngan rehabilitasyon ng tulay bisan diri pa ad Speaker House Speaker Martin Romualdez. Basar han talahan DPWH o datos umabot na in maabot 399.1 million pesos ang kabugusan nga pundo nga ginalotaga han Kongreso para han San Juanico Bridge sa sakubhan 5 katuig. Arestado ano sa naman 49 anyos nga lalaki nga gimbuhat nga entrapment operation ng mga pulis sa barangay Gintagbukan, Abuyog, Leyte. Agin dumarang operasyon ng mga kapulisan nagbabaligya unta hindi lisensyado nga pusil anton suspect mausa nga pulis asset nga han pakarawat na han marked money han suspect dayon ini ginaresto han mga kapulisan nga nakuha iya ang pusil nga kalibre 38. Labot lahan pusil narikupo gyapon na iya ang ginaaligar shabu. Labot laha pagpasakang kaso nga Republic Act 10591 o ang tatawag nga Comprehensive Firearms and Ammunition Regulations Act. Kabay ng pagbaligya himpusil nga diri lisensyado maatubang gyap inihing kaso nga pagtalapas han RA 9165 o ang tatawag nga Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo na Power Cells Herbal Capsule dahil ikaw ang sandigan.